ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala so faver ankor enn fwa lor nou. Nou finn resi vinn fer Salatul Jumaa dan masjid isi. Nou fer dwa toudabor avek Allah Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa mem tawfik an premie, tou seki nou pou aprann, tou seki nou pou ekoute, nou met li an pratik, e nou tou seki la, inshallah, nou fer niyat, tou seki nou pou aprann azordi, nou pou kapav met li an pratik. Kan nou get levennman seki pe arive de se zour, bann kiksoz seki ena liezon avek Lislam, nou pou trouve ena boukou dimoun ki finn deza ariv, Morisien kot finn deza ariv dan Makkatul Mukarrama, e alhamdulillah, bann Morisien pe ankor al vizit sa bann plas la. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala, li donn bann la kouraz, afin ki zot kapav konplet zot Hajj, zot kapav retourne, inshallah. E kan nou get levennman seki pou ena avek nou tre prosennman, nou trouv ki nou tou pe rod enn zanimo, nou tou pe rod enn bef pou nou kapav fer kourbani. E inshallah, lor sa size bef la mem, lor zanimo, inshallah, semenn prosenn, si Allah finn donn mwa tawfik, nou pou explik lor ki manier nou bizin tret enn zanimo. Parski zordi nou konn bien, noumem, mousalman, ki manier nou tret sa bann zanimo seki nou pe al fer kourbani. Alor, ena bann kiksoz seki bien, bien inportan, nou bizin explik lor la. Me kan nou get sa levennman kourbani dan limem, nou pou trouv enn personn, enn Allah so Nabi, ki so nom nou site dan sa mwa la pli boukou, se Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا." Ki Ibrahim alayhi salatu wassalam, li ti enn dimoun sinser. E ziska Allah Ta'ala finn fer desann enn soura. Soura la mem so nom Soura Ibrahim. E kan nou get Ibrahim alayhi salatu wassalam, li ne dan Irak. Dan enn zamana kot lamazorite dimoun ti plonze dan shirk. Dimoun ti pe komet shirk. Ibrahim alayhi salatu wassalam, kan li pe grandi, li ankor zanfan, kan li dan so ladolesans, li trouv bann dimoun pe priye lalinn. Kan lalinn pe sorti aswar, zetwal pe sorti, bann la pe priye sa zetwal la. Kan ariv gramatin, kan li trouv lalinn inn disparet, Ibrahim alayhi salam dir, "Non, sa pa kapav mo Rab sa. Enn kiksoz seki inn disparet, sa pa kapav mo Rab, pa kapav mo Kreater." Lazourne, bann la trouv soley. Kouma zot trouv soley? Bann la dir ki soley limem pli gran Bondie seki ena. Ibrahim alayhi salam so zamana, bann la dir akoz soley pli bel, haza akbar, limem pli gran. Alor Ibrahim alayhi salam, kan li trouve be soley la si finn al kouse, li dir, "Sa pa kapav mo Kreater sa." Answit, li lir sa verse seki nou abitie lir dan namaz, "إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض." Li kontigne, li dir ki mo Rab, se enn kreater, se enn kreater ki kre later, li kre lesiel, e se enn kreater ki, Ibrahim alayhi salatu wassalam dir, li pa parmi bann moushrik, li pa parmi bann dimoun seki fer shirk. Ibrahim alayhi salatu wassalam pe anvi kone kisannla so kreater. Pli tar, Ibrahim alayhi salatu wassalam, dan so zamana ti ena enn lerwa. Sa lerwa la, limem li ti pe konsider li siprem, setadir pli ot. Ibrahim alayhi salatu wassalam, li gagn diskision avek sa lerwa la. Dan Soura Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala pe explik konsernan sa. Allah Ta'ala dir, "Eski to pa'nn trouv sa dimoun seki Ibrahim alayhi salam ti pe diskite konsernan Allah, e Allah Ta'ala finn donn li sertenn pouvwar?" Alor, sa lerwa la, li ti ena sertenn bann pouvwar. Ibrahim alayhi salatu wassalam, li dir, "Sa lerwa la, to kone mo krwar dan enn kreater, limem li donn lavi, limem li donn lamor." Li pe gagn diskision avek li la. Sa lerwa la dir, "Ah, to kreater, li donn lavi, li donn lamor." Ki li fer? Li fer apel de dimoun, de prizonie. Enn la, li donn li azadi, li dir li, "Zordi mo liber twa, mo pe donn twa lavi." Lot la la, li apel li, li dir li, "Be zordi, al touy li, al dekapit li." Li dir, "Ay la, to dir mwa to Kreater, li kapav donn lavi, li donn lamor, me mwa osi mo donn sa la lavi, sa la mo donn lamor." Ibrahim alayhi salatu wassalam, li kone ki manier li pou deal avek sa dimoun la. E nou bizin kone ki nou osi, dan bann sitiasion dan nou lavi, arive. Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah pe teste li la. Allah pe teste Ibrahim. Alor Ibrahim alayhi salatu wassalam, ki li dir li? Li dir li, "Mo ena enn Rab, mwa mo ena enn Rab ki fer soley lev depi lest e li al kouse depi lwes." Li dir, "Be, si twa to Kreater, be, fer li." فبهت الذي كفر. Li pa'nn kapav fer sa aksion la. Answit, ki li fer? Li dir so bann dimoun, "Be, fer enn dife, enn bel dife, pran Ibrahim alayhi salatu wassalam, met li ladan." Avan ariv sa levennman la, ti ariv enn zour, kot bann la pe invit Ibrahim alayhi salam pou al dan enn fet. Alor Ibrahim alayhi salam, li dir li malad, li pa'nn ale. Tou kafir finn al dan sa fet la, ziska finn ariv enn zour, Ibrahim alayhi salatu wassalam, ki trouve bann la toulezour pe al dan sa fet la, li al dan sa plas kot bann la ti pe priye, li kas tou sa bann idol seki ena la. E la, nou bizin fer resorti enn kiksoz tre inportan alafin khoutba, nou pou explik lor la. Li'nn kas tou sa bann idol seki ena la, li'nn pran sa las la, li'nn met sa lor likou sa pli gran idol la. Bann la inn retourne depi zot fet, zot trouv sa manzar la, bann la finn fini kone, be sa, se enn personn ki pa kontan nou, sa. Bann la al kot Ibrahim, "O Ibrahim, be twa ki'nn fer sa?" Ibrahim alayhi salatu wassalam, li dir, "Be ki zafer?" Li dir, "Be nou ale, mo montre twa." Kan bann la finn ale, finn montre Ibrahim alayhi salatu wassalam, Ibrahim trouv sa las la lor sa idol la, li dir li, "Be demann limem, las la lor li, zot priye li." Lerla bann la dir, "O Ibrahim, to konn bien, sa bann estati la, sa bann idol la, zot pa pou kapav konverse avek nou. Zot pa pou kapav koze avek nou." Li dir, "Be kifer to pe dir mwa demann li?" Ibrahim alayhi salatu wassalam pe rod fer bann la realize enn kiksoz seki to pa pou kapav konverse avek li, zame li pou kapav ed twa. Alor bann la finn fini kone ki Ibrahim alayhi salatu wassalam finn fer sa bann aksion la, a tel pwin kan lerwa la finn dir, li finn ordonn pou eliminn Ibrahim alayhi salatu wassalam, pou met sa dife la, pou zet li ladan. E rapel bien ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn dan desandan Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا۔ Ibrahim alayhi salatu wassalam, kan bann la finn zet li dan dife, nou kone li pa'nn brile. Ziska so enn labarb pa'nn brile. Kifer? Lakestion ki poze, kifer? E ena boukou bann rezon. Enn, mo ustad, alhamdulillah, li finn donn enn rezon ki sa rezon la pe montre nou mohabat ver Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kan nou konn bien wakia, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti al kot enn so sahabi, li'nn pran so mouswar, li'nn swiy so lame ladan, sa sahabi la, touletan kan li ti ena pou lav sa mouswar la, nou ki, avek ki nou lave? Avek delo. Li pa lav avek delo, li pran sa mouswar la, li al zet li dan dife. Bann la dir, to pe al lave, to pe zet dan dife, li pou brile. Li dir, non. Kiksoz seki mo Rasoul finn touse, dife pa pou kapav bril li sa. Setadir, enn kiksoz seki gagn nisbat avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dife pa pou kapav touse. Koumsamem, Ibrahim alayhi salatu wassalam, dan so lekor, ti ena, nou kapav dir, disan sa bann personalite ki ranpli avek nour. Parmi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seki ve dir sa dife la, mem ki kalite dife bann la ti pou mete sa lepok la, dife la pa ti pou kapav bril Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. E li'nn res dan sa dife la pandan 7 zour, 7 nwit. Li'nn res dan sa dife la, li sorti indemn apre 7 zour, 7 nwit. Li kit sa landrwa kot li ti pe reste la pou al dan enn lot plas. Li kit Lirak, li al ver Palestinn. E li dir, "Inni dhahibun ila Rabbi," ki mo pe al ver mo Rab. Li pe kit so landrwa, li pe ale. Li dir, "Mo pe al ver mo Rab." Seki vedir, lord seki Allah finn done, se samem lord ki li pe met an pratik. Li pe sorti avek so madam. E kan li ariv dan Lezip, lerwa laba la, kouma li trouv bann madam, bann zoli madam, li fini pran li konfiske. Kokin, kidnap bann madam la. Alor, kan ariv kot Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wasalam, bann la trouv so madam avek li, bann la dir li, "Be kisannla sa?" Si li ti pou reponn, "Be sa mo madam sa," bann la ti pou fini kidnap li. Li dir, "Sa mo ser sa. Sa madam seki avek mwa la, mo ser sa." E li pran, bann la les li ale. Ibrahim alayhi salatu wasalam pran so madam pe ale. Ibrahim alayhi salatu wasalam, kan li res dan Lezip, li fer enn lot nikah avek Sayyidina Sara radiyallahu ta'ala anha. Li pa ti ena awlad avek Sayyidina Hajra radiyallahu ta'ala anha, li pa ti ena zanfan, e li fer nikah avek Sayyidina Sara. E li ti abitie fer dwa, "Rabbi habli minas salihin," O Allah, fer mwa gagn enn bon awlad. E ziska so dernie ler, kan li vinn vie, li aze, li dan laz. Me kan enn nabi fer dwa, Allah pa rezete so dwa. Li fer dwa, Allah Taala donn li enn garson depi Sayyidina Hajra, e li gagn enn lot garson depi Sayyidina Sara radiyallahu ta'ala anha. Nou gagn sa de zanfan la ki apel Sayyidina Ismail alayhi salatu wassalam e Sayyidina Ishaq alayhi salatu wassalam. Sa de zanfan la finn pran nesans. Answit, ou kone kan ena de madam abitie gagn problem dan lakaz mem li koumsa. Alor sa zamana la osi, bann la ti inpe zalou. Kan Ibrahim alayhi salam ti pe get Ismail, lot kote ti pe zalou, li ti koumsa. Allah Taala donn li lord ki, "O Ibrahim, pran Hajra ek so zanfan, al dan tel plas dan dezer." E samem plas ki zordi bann Morisien e antie lemond pe fer tawaf kot Kaaba, samem plas kot Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam ti pran so madam, ti pran so zanfan, ti al kite laba. E sa plas la, sa lepok la, li ti dezer. Kan mo pe dir ou ti dezer, pena nanye pou manze, pena nanye pou bwar. Get sa madam la. Sa madam la dir li, "O Ibrahim, to pe kit mwa enn plas parey. To fer nikah avek mwa, to bizin get mwa, to pe kit mwa la, to pe ale." Li dir, "Be kisannla so lord sa?" Li dir, "Eski twa, par twa, to'nn amenn mwa la, ou sa se Allah so lord sa?" Ibrahim alayhi salatu wassalam dir, "Mo'nn gagn lord depi Allah Taala." Sa madam la, li dir, "Si sa se lord Allah subhanahu wa taala, alor kit mwa la mem, twa ale twa, mo kone Allah Taala pou ed mwa." Get Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, so madam, Sayyidina Hajra, Sayyida Hajra radiyallahu ta'ala anha, ki kalite li'nn gard so konfians lor Allah Taala. Parey kouma nou zordi, kan nou konfians lor Allah finn manke. Nou pena konfians lor Allah. Si nou pe ale lor semin taler, nou trouv, aster kamera inn koumans marse, nou trouv kamera 80 bizin arete, ki nou fer? Nou aret nou masinn, wi. Ki fer? Si mo double, mo ale, mo roul pli vit, mo ale, mo gagn kontravansion. Setadir, mo ena konfians lor lalwa morisien. Si mo kontigne, mo pou gagn kontravansion. Si mo al met mo lame lor dife, mo ena konfians lor sa dife la, mo lame pou brile. Wi. Me sa konfians seki nou sipoze ena etan enn mizilman lor Allah subhanahu wa ta'ala, konfians la mem finn anleve dan nou zindegi. Nou pena konfians lor Allah. Ismail alayhi salatu wassalam, li grandi dan sa plas la, e nou kone levennman seki ti arive, delo Zamzam, nou ti deza explike lor la, san ki nou rant dan detay ladan. Ismail alayhi salatu wassalam, ansam avek so papa, Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, finn gagn lord pou rekonstrir Kaaba, pou rearanz Kaaba. E apre ki li'nn aranz Kaaba, nou konn bien sa ros. Seki Ibrahim alayhi salatu wassalam, kan li ti pe aranz Kaabatul Mukarrama, kot finn ariv inpe ot, li pa pe kapav monte, sa ros seki li ti pe deboute la, sa se mirak. Sa se mirak. Kouma li ti pe deboute lor sa ros la, kouma pe ariv pli ot, ros la pe monte par limem. E apre ki li'nn aranz Kaaba, li'nn fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Inn fer dwa ki, o Allah, selwi seki inn amenn iman, donn bann la nouritir e donn bann la boukou bann fri pou manze. Zordi, bann dimoun seki inn al fer Hajj, seki inn al fer Umra, seki inn al dan Taif, seki inn al dan sa bann plas la, kone ki dan enn landrwa laba, pena enn plas ki pena fri. Selwi seki inn ale kone sa. Enn plas ki touletan finn ena fri laba. E ziska Kiyamat pou ena fri laba, parski sa se dwa Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam ki li ti demande. E ki li dir, ki dwa li redemande ankor, li dir, "Rabbana wab'ath fihim rasula." Ki o Allah, fer enn nabi, enn rasoul vinn dan mo desandan. E zordi kan nou al fer de rakat kot Maqam Ibrahim, Allah Taala dir, "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla." Fer de rakat laba, eski nou deza panse ki fer? Zame nou panse, bizin fer Safa, bizin fer Marwa, bizin fer tawaf, wi, bizin fer tousala. Me sa de rakat la, ki fer nou bizin fer li? Selwi seki inn al get pa, footstep of Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, inn trouve li laba. So pa lot laba mem, prezerve sa. Mo poz mwa lakestion, o Ibrahim, lor tou sa ros to'nn marse la, okenn ros pa'nn pran to pa. Me kifer sa ros la spesifik finn pran to pa? Kifer? Larezon e sinp. Larezon e sinp. Ibrahim alayhi salatu wassalam, kan li'nn debout lor sa ros la, li ti deboute, li ti lev lame, li ti fer dwa, "Rabbana wab'ath fihim rasula," ki o Allah, fer desann enn nabi dan mo desandan. Enn plas kot li'nn deboute, li'nn fer dwa pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala dir, "Pwiske to fer dwa pou mo mehboub dan sa plas la," Allah Taala dir sa ros la, li ordonn sa ros la, pran pa Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, afin ziska Kiyamat, dimoun pou rapel sa plas kot Sayyidina Ibrahim ti fer dwa pou Rasoulillah. Sa plas la, zordi bann dimoun pe bizin fer de rakat laba. Mo mesaz li kler. Aksepte ou pa aksepte, sa li depann lor ou sa. Ou aksepte ou pa aksepte, ou, sa bann dimoun seki pe fer Hajj zordi la, pe fer Umrah zordi, kan pe fer de rakat laba, ou pe selebre Mawlid an-Nabawi. Ou pe selebre Yawmun Nabi. Pena dout ladan. Kifer ou pe fer de rakat, bhai? Be Ibrahim alayhi salatu wassalam finn deboute, finn demann dwa pou mo Rasoul, pou Nabi Karim sallallahu, li'nn kontan. Allah Taala limem li'nn kontan. Li dir ros la, be pran par la, be laba to pe fer Yawmun Nabi, isi to vinn dir to pa fer Yawmun Nabi. Donk sa, dimoun la, li reflesi, mo redir, li aksepte, li pa aksepte, nou mesaz la, nou pou kit sa mesaz la. Answit, finn ariv enn zamana kot Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, li ti al kot Ismail alayhi salatu wassalam. Li ti al, enn long wakia, inshallah, si pa gagn letan, nou pou explik li apre. Al kot Ismail alayhi salatu wassalam, li dir li koumsa, be, li al laba, premie fwa li al kot so garson, li trouv so garson, so madam ki'nn sorti. Kan li'nn sorti, li dir li, "Be, kot Ismail?" Li dir li, "Pa la." Li dir li, "Li pa la." Alor li dir li, "Be, kit enn mesaz avek li kan li vini, dir li sa tapi seki ena kot sey laport, kot laport, nou gard enn tapi, li dir li koumsa, sa tapi la, nek dir Ismail sanz sa tapi la." Se enn fraz kode sa. Kan Ismail alayhi salatu wassalam retourne, li dir li, "Be, enn dimoun ti vini avek labarb, li dir twa, be, bizin sanz sa tapi seki ena kot laport la." Ki li'nn anvi dir li? Li'nn anvi dir li koumsa ki to madam, kit li, fer nika avek enn lot. Se sa mem mesaz ki Ibrahim alayhi salatu wassalam finn kit avek so garson. Answit, li finn fer parey, li finn fer nika avek enn deziem madam. Kan Ibrahim alayhi salatu wassalam, so enn lot zour, inn al rann so garson vizit, sa madam la, kan li'nn ariv laba, Ismail alayhi salatu wassalam, so madam, li vinn kot Ibrahim alayhi salatu wassalam, Ibrahim ti lor enn montir. Li pran enn ros, li poz, li fer li poz so lipie lor la, e answit ti ena bann lapousier lor Ibrahim alayhi salatu wassalam so labarb. Li'nn netway so labarb, li'nn bien get li, answit li'nn koz avek li, li dir, "Fer Ismail mo salam, et cetera." Ler li rekit sa mesaz la, li dir, kan mo Ismail vini, dir li sa tapi seki ena kot so laport la bien bon. Setadir, sa madam seki li fer nika la, se enn madam korek. Alor sa se mesaz seki Ibrahim alayhi salatu wassalam ti kite avek Ismail alayhi salatu wassalam, so madam. E an terminan, Islam, se enn relizion ki touletan montre nou lape. Dayer, nou dir nou Muslim, Musalman, Islam, so meaning mem se lape. Nou pa kapav vini, nou vini, nou fer bann kiksoz seki Islam pa'nn permet. Seki Shariat pa'nn permet. Ou pe dir mwa, be, bhai, nou pe viv dan enn pei kot ena pa zis Musalman, li vre. Ena lezot kominote. Ena tou sa bann kominote la pe viv ansam. Me poz ou lakestion, dan zamana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, eski ti ena zis Musalman? Non. Ti ena Zwif, ti ena bann kretien, ti ena bann lezot kominote, ti pe priye bann idol. Ti ena tou sa bann kiksoz la, me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zame li deklar lager avek sa dimoun la. Zordi, seki nou pei pe fer fas akoz de bann, de trwa bann dimoun, nou dir li latet pike, ki'nn al fer bann aksion, seki andeor Lislam, e nou dir ki aksion bizin pran severman lor sa bann kiksoz la. Parski Islam is a religion of peace. Islam, se enn relizion de pe sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti mem fer enn lalis, enn konstitision, kouma gouvernman ena so konstitision, koumsa mem Rasoulullah ti fer enn konstitision de pe ant bann Zwif ek bann Musalman. Alor, napa blam nou Lislam. Napa blam nou Lislam. Lislam, se enn relizion de pe sa. Se zis akoz de trwa bann dimoun ki, kouma dir, finn ariv sa problem la, me mo mesaz a lezot kominote osi, ki mem si inn arive to'nn fer li, to'nn fer sa bann kiksoz seki pa ti bizin fer, to'nn arive to'nn fer li dan enn moman de koler, vinn dan Lislam, nou vinn anbras Lislam, vinn get Lislam, Lislam pou welcome twa. Lislam pa pou donn twa ditor. Alor sa se din, seki Allah Taala dir, "Inna ad-dina inda Allahi al-Islam." Din opre Allah subhanahu wa ta'ala, se al-Islam. Alor, onor sa, Lislam, seki nou pe dir la. Sa nom seki nou mama, nou papa finn garde etan enn mizilman. Onor sa nom la. Napa fer nou et blame devan bann dimoun, mo frer. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, zour Kiyamat, sa mem ummat, sa ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Nahnu akhiruha wa khairuha." Li dir, noumem pou dernie, me selman sa mem ummat pou prezan zour Kiyamat, limem pou prezan premie. Alor, si nou prezan premie kom bann ummat, e finn ena bann kiksoz, seki Allah Taala kan pe fer zizman, pe dir, wi, ti ariv tel kiksoz, inn al kraz tel plas, tel plas, tel plas. Alor, nek imazinn enn kout, sa bann lezot kominote la, oubien Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem ki li pou panse lor sa ummat la. Alor, napa fer enn kiksoz, seki pou rann noumem ditor. Parski rapel bien, mo frer, si nou zordi, nou tou Musalman desann, nou al kraz enn plas. Nou tou mizilman desann, nou al kraz enn lie de kilt. Pou bann lezot, ki pou arive? Bann la pou res trankil? Zame. Bann la osi pou vini pou kraz nou masjid. Eski ou aksepte sa? Non. Les bann la priye. Lakum dinukum waliya din. Zot din pou zot, nou din pou nou. Allah inn dekret li koumsa, bhai, napa fer bann kiksoz, mo redir ki nou Musalman pou et blame, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Taala donn nou tawfik amal lor tou seki nou finn aprann. Allah subhanahu wa ta'ala donn tou bann haji, seki inn kit Caroline, seki inn kit Bel Air, seki inn kit Maurice dan limem, finn al fer hajj. Allah Taala donn bann la kouraz. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa kapasite la pou nou tou seki malik nisab kapav fer kourbani. E inshallah, semenn prosenn, nou pou explik lor sa item seki bien inportan lor zanimo, ki manier nou bizin tret zanimo, et cetera. Enpe bann detay lor la. Wa ma tawfiqi illa billah. Zisteman, ena enn frer ki malad, se frer Jamir Abdul Roshan Naushad. Li ena 50 an, li pe bizin fer enn operasion, se konsernan so lerin. E inshallah, sa dimans la, li pou fer kolekt, enn abitan ti pe res Caroline mem, fer enn zefor, mo frer, ed sa bhai la, li pou pase dimans pou fer kolekt.